Bangladecór hókumotoré tedor sáte cúkuriya, Rohingyaré toitta modot dizadde yíanolla buliyóre. Mog bagi ar militeri ókkole, tará dui gurufór loráiyor nam diyóre Rohingya ókkolore camp seeking humanity, war camp zinis gorí nizor decóttu bair gorí diya cúru goijjé, zendilla Jun lóti Julai, Jun lóti Julair bútore 7000 Rohingya ókkol Bangladecót aiyóre toitta sára loi giyói. Ogostor 5 tarík lóti Septemboror 5 taríkor bútore 19,000 Rohingya sára loi, beggín mili 26,000 óre Rohingya ókkol Bangladecót aiyóre dhokasi boni zagói foijjé. Ziyánor modde ehón last dhokasi óiyoré Bangladecór ekkán temporary shelteror modde Rohingya ókkol zetará 11 guccí relative ókkol honikka nai. Lekin itará to foran basabólla buliyóre Bangladecót aiyóre toitta sára loi forer. Zetará e ze shelter ekkán modde manúic ókkol háitta gorí loi toitta sára loi táker. Zetarár muk zobani. Mog bagi zedún hátiyar mare ze, beggún musolman fara ze. Aijja saile, ennama saile family mara, ennama saile family mara, ennama saile family mara, beggún tal tal manúic mori zagói. Tará ze drone loi attack gore ze, short range mortar bomb asé, mortar bomb mare ze, RPG mare, ar tará sniper ókkol estemal gore, sniper estemal gore, manúic ókkol tal tal mori zagói de. Ar tará ze machine gun estemal gore, 47 estemal gore. Híno zoriya manúic házar házar manúic ókkol ze moni farar mazé, endilla 60 hañsar mazé házar házar manúic ókkol mori giyé de. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ónar nam ki nam? Añár nam Rajesh Khan. Rajesh Khan. Okay, óni Borma hon fara? Añí Borma hon fara. Acha, era hon fara Bangladecót? Aiccí de 8 din óiye de. 8 din óiye. Acha, okay. Hon, ei hon fara hoiyó de? Moni fara de. Moni fara hoiyó de, ar more ki hoiyó de? Militeri loi Mog loi lorai gorer buli beggún musolman fara de, bor dhoóñr hátiyar mare, bor dhoóñr dhum mare, guli mare. Toi añára híinor giya guni ari házar házar manúic mora dekí ore sói no fari, bái boin mori zargói. Añárar górot maze foijjé de asé, bái boin mori giyé de asé. Toi híinor boddoc goi no fari, añára hono boitta ferattú añára turi turi ore hono boitta ferat ai giyói. Héntu hono boitta no tole fura ai giyói de. Beci manúic mori uñri uñri aiccé de. Acha, okay. Onora aibar thaimor modde onora hono halot goittó? Mani Moge de militeri lorai gore buli ói musolman fara, beggún musolmanor farar maze mare de, bor dhoóñr dhum ókkol, hátiyar ókkol. Acha, nani, onora aibar thaimot ki ki dekkón? Onora goto aibar thaim Bangladecót? Goto aibar thaimot beci, beci mora ókkol uri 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 Allah jane bari. Acha, dahá za hozo foijjonto bum háiya, dhum háiya asé? Ji? Añár tuáñr górot mane mojjede foto foto asé, mane górot. Onora goto mojjede na maijjede? Moge maijjede, ju mori giyé de. Hozon mojje? Ekzon mori giyé de. Onora goto ekzon mojje, hozon dhum háiye? Dhum tinzon háiye de. Tinzon dhum háiye. Acha, hala, onora to hozon dhum háiye? Onora ekzon dhum háiye, honna? Acha, foiba hori, ekdom bendi digi de foiba, oi, foiba nam ki nam? Foibar nam Nushahera. Acha, Nushahera, Nushahera gam ki óiye de? Íbar gá de dhum foijjé de. Hozon foijjé dhum? Ítara sairjon foijjé. Sairjon foijjé. Dhum ki foijjé gela, dhum gela foijjé? Maijjé de, foijjé de. Hone maijjé de? Government-e maijjé de. Government-e maijjé de. Acha, obo hon, ei last hon camp-or modde onora asó. Hon, onora to hon din hal hon lagi guzaric goro? Ji? Háile, háite loi to beci osubida ói zargói. To añárattú honokkan sahara nai ze, yíanolla, ei honokkan táki dóri de. Hára hári dóra dóri fura furi dóra. Ére beci beci manúic ókkol de asé, beci beci holla hára, baade de asé, guli háiya, dhom háiya, ítara de asé, beci hári siri de asé, manúic mane félaiya félaiya de, félaiya félaiya de, to añára de asé, ar de asé, sói no fari, boddac gorí no fari, añára de asé, hítarare diyai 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 diyai, amburi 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 amburi, nuri nuri are héndilla gorí are aiccí. Ére zogora yó der, héndilla añára dekí, añára yó mori zaiyum Allah, hé hoi, basi no faijjum Allah, añára yó fure zaiyum Allah, hé hoi de asé añára, Bangla.